Endelea. Injenoande mkora makaribisho tena niendelee. Nyinyi mutamaliza tena nitaendelea. Bwana asifiwe. Mutamaliza tena niendelee. Tunaomba utulivu tafadhali. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu tafadhali. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu tafadhali, tunaomba utulivu. Asa maskani ya manene tuwasa birobo taweru wa sumu sangirekano. Tuwaboli ya sa maskani turibaga. Tumeomba kwa heshima tupeane nafasi. Tunaomba kwa heshima tafadhali tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu tafadhali. Omanyanga chize nijaiki etwale oso maringa na lenga sae. Ulikuwa umefika wakati wa kunena neno la faraja kwa familia, na ulikuwa umefika ni wakati wa pekee sana, na kwa hivyo tunaomba tuwe na utulivu tafadhali.